ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वति नमस्तुभ्यं भरते कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अथ प्रथमोऽध्यायः। ॐ प्रथमचरित्रस्य ब्रह्मा ऋषिः महाकाली देवता गायत्री छन्दः नन्दा शक्तिः रक्तदन्तिका बीजम् अग्निस्तत्त्वम् ऋग्वेदस्वरूपम्। श्रीमहाकाली प्रीत्यर्थे प्रथमचरित्रजपे विनियोगः। ध्यानम्। ॐ खड्गं चक्रगदेषु चापपरिघान् शूलं भुशुण्डीं शिरः शङ्खं संदधतीं करैस्तृणयनां सर्वाङ्गभूषावृताम् नीलाश्मद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकाम् यामस्तौत्स्वपिते हरौ कमलजो हन्तुं मधुं कैटभम्। ॐ नमश्चण्डिकायै। ॐ अथ प्रथमोऽध्यायः। ॐ प्रथमचरित्रस्य ब्रह्मा ऋषिः महाकाली देवता गायत्री छन्दः नन्दाशक्तिः रक्तदन्तिका बीजम् अग्निस्तत्त्वम् ऋग्वेदस्वरूपम्। श्रीमहाकाली प्रीत्यर्थे प्रथमचरित्रजपे विनियोगः। ध्यानम्। ॐ खड्गं चक्रगदेषु चापपरिघान् शूलं भुशुण्डीं शिरः शङ्खं सन्दधतीं करैस्त्रिनयनां सर्वाङ्गभूषावृताम् नीलाश्मद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकाम् यामस्तौत्स्वपिते हरौ कमलजो हन्तुं मधुं कैटभम्। ॐ नमश्चण्डिकायै। number 96 onwards, I think. 99. They did 98. Now 99. 100. Oh. ऋषिरुवाच वञ्चिताभ्यामिति तदा सर्वमापोमयं जगत्। ऋषिरुवाच वञ्चिताभ्यामिति तदा सर्वमापोमयं जगत्। ऋषिरुवाच वञ्चिताभ्यामिति तदा सर्वमापोमयं जगत्। विलोक्यताभ्यां गदितो भगवान् कमले क्षणः। विलोक्यताभ्यां गदितो भगवान् कमले क्षणः। विलोक्यताभ्यां गदितो भगवान् कमले क्षणः। आवां जगिन यत्रोर्विसलिलेन परिप्लुता। आवाञ्जहिन यत्रोर्विसलिलेन परिप्लुता। आवाञ्जहिन यत्रोर्विसलिलेन परिप्लुता। ऋषिरुवाच वञ्चिताभ्यामिति तदा सर्वमापोमयं जगत्। विलोक्यताभ्यां गदितो भगवान् कमले क्षणः। आवाञ्जगिन यत्रोर्विसलिलेन परिप्लुता। ऋषिरुवाच वञ्चिताभ्यामिति तदा सर्वमापोमयं जगत्।
विलोक्यताभ्यां गदितो भगवान् कमले क्षणः आवाञ्जहि न यत्रोर्वीसलिलेन परिप्लुता ऋषिरुवाच वञ्चिताभ्यामिति तदा सर्वमापोमयं जगत् विलोक्यताभ्यां गदितो भगवान् कमले क्षणः आवाञ्जहि न यत्रोर्वीसलिलेन परिप्लुता ऋषिरुवाच तथेत्युक्त्वा भगवता शङ्खचक्रगदाभृता ऋषिरुवाच ततेत्युक्त्वा भगवता शङ्खचक्रगदाभृता ऋषिरुवाच तथेत्युक्त्वा भगवता शङ्खचक्रगदाभृता कृत्वा चक्रेण वैच्छिन्ने जघने शिरसि तयोः कृत्वा चक्रेण वैच्छिन्ने जघने शिरसि तयोः कृत्वा चक्रेण वैच्छिन्ने जघने शिरसि तयोः तथेत्युक्त्वा भगवता शङ्खचक्रगदाभृता कृत्वा चक्रेण वैच्छिन्ने जघने शिरसि तयोः ऋषिरुवाच तथेत्युक्त्वा भगवता शङ्खचक्रगदाभृता कृत्वा चक्रेण वैच्छिन्ने जघने शिरसि तयोः ऋषिरुवाच तथेत्युक्त्वा भगवता शङ्खचक्रगदाभृता कृत्वा चक्रेण वैच्छिन्ने जघने शिरसि तयोः एवमेषा समुत्पन्ना ब्रह्मणा संस्तुता स्वयम् एवमेषा समुत्पन्ना ब्रह्मणा संस्तुता स्वयम् एवमेषा समुत्पन्ना ब्रह्मणा संस्तुता स्वयम् प्रभावमस्या देव्यास्तु भूयः शृणु वदामि ते ऐं ॐ प्रभावमस्या देव्यास्तु भूयः शृणु वदामि ते ऐं ॐ प्रभावमस्या देव्यास्तु भूयः शृणु वदामि ते ऐं ॐ एवमेषा समुत्पन्ना ब्रह्मणा संस्तुता स्वयम् प्रभावमस्या देव्यास्तु भूयः शृणु वदामि ते ऐं ॐ एवमेषा समुत्पन्ना ब्रह्मणा संस्तुता स्वयम् प्रभावमस्या देव्यास्तु भूयः शृणु वदामि ते ऐं ॐ एवमेषा समुत्पन्ना ब्रह्मणा संस्तुता स्वयम् प्रभावमस्या देव्यास्तु भूयः शृणु वदामि ते ऐं ॐ इति श्रीमार्कण्डेयपुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी माहात्म्ये मधुकैटभवधो नाम प्रथमोऽध्यायः इति श्रीमार्कण्डेयपुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवीमाहात्म्ये मधुकैटभवधो नाम प्रथमोऽध्यायः इति श्रीमार्कण्डेयपुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवीमाहात्म्ये मधुकैटभवधो नाम प्रथमोऽध्यायः अथ द्वितीयोऽध्यायः ॐ मध्यमचरित्रस्य विष्णुर्ऋषिः महालक्ष्मीर्देवता उष्णिच्छन्दः शाकम्भरी शक्तिः दुर्गाबीजं वायुस्तत्त्वं यजुर्वेदस्वरूपं श्रीमहालक्ष्मीप्रीत्यर्थं मध्यमचरित्रजपे विनियोगः अथ द्वितीयोऽध्यायः ॐ मध्यमचरित्रस्य विष्णुर्ऋषिः महालक्ष्मीर्देवता
उष्णिच्छन्दः शाकम्भरी शक्तिः दुर्गाबीजं वायुस्तत्त्वं यजुर्वेदस्वरूपं श्रीमहालक्ष्मी प्रीत्यर्थं मध्यमचरित्रजपे विनियोगः अथ द्वितीयोऽध्यायः ॐ मध्यमचरित्रस्य विष्णुर्ऋषिः महालक्ष्मीर्देवता उष्णिच्छन्दः शाकम्भरी शक्तिः दुर्गाबीजं वायुस्तत्त्वं यजुर्वेदस्वरूपं श्रीमहालक्ष्मी प्रीत्यर्थं मध्यमचरित्रजपे विनियोगः ध्यानम् ॐ अक्षस्रक्परशुं गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम् ध्यानम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् शूलं पाशसुदर्शनेन दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् ध्यानम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मं धनुष्कुण्डिकाम्
दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् ध्यानम् ॐ अक्षस्रक्परशुङ्गदेषु कुलिशं पद्मन्धनुष्कुण्डिकाम् दण्डं शक्तिमसिञ्च चर्मजलजं घण्टां सुराभाजनम् शूलं पाशसुदर्शने च दधतीं हस्तैः प्रसन्नाननाम् सेवे सैरिभमर्दिनीमिह महालक्ष्मीं सरोजस्थिताम् ॐ ह्रीं ऋषिरुवाच ॐ ह्रीं ऋषिरुवाच ॐ ह्रीं ऋषिरुवाच Which book you are using? Same. Gita Press. Okay. The first chapter, that Uvacha, Rishiruvacha. Already Rishiruvacha is here. One more time Rishiruvacha. Yeah, he has The given same Rishi, but in some books it is given only one time. I just was counting how many number of times the Uvacha comes. In one book, Tamil book, it is only 13 times. Yeah, 2 times repeated plus 1, 14. I don't know. Anyway, it's okay. I have a Sringeri book. Just check Rishiruvacha. I don't think it's a different Rishi because see, Markandeya means Markandeya Uvacha, it should be there. Rishiruvacha is here the in Ayagriva and Markandeya, maybe. This Ayagriva could be the Rishi, Bhagavan Uvacha. It's not Ayagriva. What is that? The whole thing was in the conversation. Bhagavan Uvacha. Bhagavan in the context. Okay. Here also they have given 2 times Rishiruvacha. Mantra 99 and Mantra 103. It is in the form on the either Markandeya or the Rishi, the Medas Rishi, the forest. That is within the story. Anyway, so Markandeya Karoshtiki Sambhada Rupen. So here Shri Bhagavan Uvacha, in the story Bhagavan Uvacha. Then Rishi Uvacha, maybe we have to take the Rishi, could be a Markandeya. Then again the Rishi Uvacha could be, they are talking to, this will be Vedas Rishi. That's why we have to take 2 different Rishi, not same Rishi. Otherwise, why 2 times Rishi? In some book it is not given. So I was thinking. Anyway, this is a small point. Devasuramabhodhyuddham purna shabdashatam pura. Om Devasuramabhudyuddham purnamabdashatam pura. Devasuramabhudyuddham purnamabdashatam pura. Okay, the Jnana Shlaka I was about to tell, then forgot. Seve is save, that Atmanepadi Dhatu. Labate, labete, labante. Seve, sevate, sevete, sevante, sevase, sevete, sevedve, seve, aham seve. I do. Seva means bhakti. I worship. Okay. This is only in Atmanepadi, it's not in Parasmapadi at all. No Parasmapadi. Dhatu is Atmanepadi Dhatu. Mahishe Suranamadipe Devanancha Purandare. Mahishe Suranamadipe Devanancha Purandare. Mahishe Suranamadipe Devanancha Purandare. Om Hrim Rihiruvacha Devasuramabhudyuddham Purnamabdashatam Pura. Mahishe Suranamadipe Devanancha Purandare. Om Hrim Rishiruvacha Devasuramabhudyuddham Purnamabdashatam Pura.
महिषे सुराणामधिपे देवानां च पुरन्दरे। ॐ ह्रीं ऋषिरुवाच देवासुरमभूद्युद्धं पूर्णमब्दशतं पुरा। महिषे सुराणामधिपे देवानां च पुरन्दरे। See, previous chapter Madhukaitava Vada is done. So I didn't tell them. I mean, meaning I said I will do it. Then that's class. But the Madhu and Kaitaba, when they were told that Bhagavan, no, when they gave a boon to the Lord, they themselves. So Bhagavan asked for the boon that they should be killed by him. Then, then they thought they are caught. Then they are caught, and the whole world was in deluge under water. Then they told, where there is no water, you can kill us. When everywhere the water was there around, right? So Bhagavan, he kept them on his thigh and destroyed. Kept them? On the thigh of his Thigh, thigh and killed. Okay. Okay. With that, Madhukaitava Vada is the first chapter, where the Devata is Kali. Now second chapter begins where Devata is Mahalakshmi. So 2, 3, 4. Madhyama, Charitam or Charitram. Third shloka. Tatra Surair Mahavir Deva Sainyam Parajitam. तत्रासुरैर्महावीर्यैर्देवसैन्यं पराजितम्। तत्रासुरैर्महावीर्यैर्देवसैन्यं पराजितम्। जित्वा च सकलान् देवानिन्द्रो भून्मगिषासुरः। जित्वा च सकलान् देवानिन्द्रो भून्महिषासुरः। जित्वा च सकलान् देवानिन्द्रो भून्महिषासुरः। Mahishasura, the whole this is Mahishasura Sainya Vadam. This chapter. Tataf Parajita Deva Paddayonim Prajapatim. Together we didn't do last two lines. Sorry. Tatra Surair Mahavir Deva Sainyam Parajitam. Jitva cha sakalan Deva Nindro Bhun Mahishasuraha. तत्रासुरैर्महावीर्यैर्देवसैन्यं पराजितम्। जित्वा च सकलान् देवानिन्द्रो भून्महिषासुरः। तत्रासुरैर्महावीर्यैर्देवसैन्यं पराजितम्। जित्वा च सकलान् देवानिन्द्रो भून्महिषासुरः। Mahishasuraha Indraha Abhut. Here Sandhi is what Sandhi? Abhoon. Abhut becomes Anunasika following by. Abhut is Abhavati, meaning became past tense. Lunglakara. Past tense. So Indra, the Mahishasura became the Indra because he Devasainyam Parajitam, the armies of the Devas, they are defeated. And the Mahishasura became the Indra. Okay. So, therefore, this is Mahishasura Vada, Sainya Vada, and then Mahishasura Vada. We will see the meaning later. Just Indraha, Mahishasuraha, Indraha, Abhut. That's a word. Abhut is Abhavat. We have to convert. Or Bhavati, convert into present tense. Indra, that is Mahishasura, became Indra. Becomes Indra. Indra is a Padavi. Indra Padavi. But we don't know who was in that Padavi of Indra earlier. Some the Devas are also nothing but Jiva only, exalted Jivas. So somebody maybe it's a Padavi. Brahma Padavi, that's a Padavi, Brahmaji. Not same Brahmaji will be there. Only Indra is also the designation. Okay. Tatah parajita devah padmayonim prajapatim. Tatah parajita devah padmayonim prajapatim.
ततः पराजिता देवाः पद्मयोनिं प्रजापतिम् पुरस्कृत्य गतास्तत्र यत्रेष गरुडध्वजौ पुरस्कृत्य गतास्तत्र यत्रेष गरुडध्वजौ पुरस्कृत्य गतास्तत्र यत्रेष गरुडध्वजौ ततः पराजिता देवाः पद्मयोनिम् प्रजापतिम् पुरस्कृत्य गतास्तत्र यत्रेष गरुडध्वजौ ततः पराजिता देवाः पद्मयोनिं प्रजापतिम् पुरस्कृत्य गतास्तत्र यत्रेष गरुडध्वजौ ततः पराजिता देवाः पद्मयोनिं प्रजापतिम् पुरस्कृत्य गतास्तत्र यत्रेष गरुडध्वजौ यथा वृत्तन्तयोस्तद्वन्महिषासुरचेष्टितम् यथा वृत्तन्तयोस्तद्वन्महिषासुरचेष्टितम् यथा वृत्तन्तयोस्तद्वन्महिषासुरचेष्टितम् त्रिदशाः कथयामासुर्देवाभिभवविस्तरम् त्रिदशाः कथयामासुर्देवाभिभवविस्तरम् त्रिदशाः कथयामासुर्देवाभिभवविस्तरम् यथा वृत्तन्तयोस्तद्वन्महिषासुरचेष्टितम् त्रिदशाः कथयामासुर्देवाभिभवविस्तरम् यथा वृत्तन्तयोस्तद्वन्महिषासुरचेष्टितम् त्रिदशाः कथयामासुर्देवाभिभवविस्तरम् यथा वृत्तन्तयोस्तद्वन्महिषासुरचेष्टितम् त्रिदशाः कथयामासुर्देवाभिभवविस्तरम् सूर्येन्द्राग्न्यनिलेन्दूनाम् यमस्य वरुणस्य च सूर्येन्द्राग्न्यनिलेन्दूनां यमस्य वरुणस्य च सूर्येन्द्राग्न्यनिलेन्दूनां यमस्य वरुणस्य च अन्येषाम् चाधिकारान् स स्वयमेवाधितिष्ठति अन्येषां चाधिकारान् स स्वयमेवाधितिष्ठति अन्येषां चाधिकारान् स स्वयमेवाधितिष्ठति सूर्येन्द्राग्न्यनिलो सूर्येन्द्राग्न्यनिलेन्दूनाम् यमस्य वरुणस्य च अन्येषाम् चाधिकारान् स स्वयमेवाधितिष्ठति सूर्य Yeah. संधि Yeah. सूर्य इंद्र Agni, अग्नि अनिल Anila, इंदु Indu. Anila is alam anilaha, that is vayu. Nila is nilayam, we say residence, place. Vayu doesn't have a place to stay. Like Parivrajaka, it always moves around. Anilaha. Agni is called analaha. That never says enough. But anyway, Agni, the word itself is used. And Indu is moon. Yamasya. Shashti Bhakti. It's a compound. Suryendra Nilendu. Ukaranta Shabda. Guru Nam. Similarly, Suryendra Nam. Guru Nam. Yamasya Varunasya cha, all the Shashti. Anyesham. Okay. ॐ सूर्येन्द्राग्न्यनिलेन्दूनां यवस्य वरुणस्य च अन्येषां चाधिकारान् स स्वयमेवाधितिष्ठति सूर्येन्द्राग्न्यनिलेन्दूनां यवस्य वरुणस्य च अन्येषां चाधिकारान् स स्वयमेवाधितिष्ठति Saha Visarga gone. सः विसर्गः Even if Visarga is there, we should not say Saswayam. The Visarga should be dropped.
एषः सः we drop. Yes, yes, withdraw. स्वर्गान् निराकृताः सर्वे तेन देवगणा भुवि स्वर्गान् निराकृताः सर्वे तेन देवगणा भुवि स्वर्गान् निराकृताः सर्वे तेन देवगणा भुवि विचरन्ति यथा मर्त्या महिषेण दुरात्मना विचरन्ति यथा मर्त्या महिषेण दुरात्मना विचरन्ति यथा मर्त्या महिषेण दुरात्मना स्वर्गान् निराकृताः सर्वे तेन देवगणा भुवि विचरन्ति यथा मर्त्या महिषेण दुरात्मना स्वर्गान् निराकृताः सर्वे तेन देवगणा भुवि विचरन्ति यथा मर्त्या महिषेण दुरात्मना स्वर्गान् निराकृताः सर्वे तेन देवगणा भुवि विचरन्ति यथा मर्त्या महिषेण दुरात्मना दुरात्मन शब्द आत्मन सेम आत्मन दुरात्मना आत्मना तृतीय एतत् वक्षतितं सर्वममरारिविचेष्टितम् एतद्वः कथितं सर्वममरारिविचेष्टितम् एतद्वः कथितं सर्वममरारिविचेष्टितम् शरणं वः प्रपन्नास्मो वधस्तस्य विचिन्त्यताम् शरणं वः प्रपन्नास्मो वधस्तस्य विचिन्त्यताम् शरणं वः प्रपन्नास्मो वधस्तस्य विचिन्त्यताम् एतद्वक्षतितं सर्वममरारिविचेष्टितम् शरणं वः प्रपन्नास्मो वधस्तस्य विचिन्त्यताम् एतद्वः कथितं सर्वममरारिविचेष्टितम् शरणं वः प्रपन्नास्मो वधस्तस्य विचिन्त्यताम् एतद्वः कथितं सर्वममरारिविचेष्टितम् शरणं वः प्रपन्नास्मो वधस्तस्य विचिन्त्यताम् इत्थं निशम्य देवानां वचांसि मधुसूदनः इत्थं निशम्य देवानां वचांसि मधुसूदनः इत्थं निशम्य देवानां वचांसि मधुसूदनः चकारकोपं शम्भुश्च भ्रुकुटीकुटिलाननौ चकारलोपं शम्भुश्च भ्रुकुटीकुटिलाननौ चकारकोपं शम्भुश्च भ्रुकुटीकुटिलाननौ इत्थन्निशम्य देवानां वचांसि मधुसूदनः चकारकोपं शम्भुश्च भ्रुकुटीकुटिलाननौ इत्थं निशम्य देवानां वचांसि मधुसूदनः चकारकोपं शम्भुश्च भ्रुकुटीकुटिलाननौ इत्थं निशम्य देवानां वचांसि मधुसूदनः चकारकोपं शम्भुश्च भ्रुकुटीकुटिलाननौ ततोऽतिकोपपूर्णस्य चक्रिणो वदनात्ततः ततोऽतिकोपपूर्णस्य चक्रिणो वदनात्ततः ततोऽतिकोपपूर्णस्य चक्रिणो वदनात्ततः निश्चक्राममहत्तेजो ब्रह्मणः शङ्करस्य च निश्चक्राममहत्तेजो ब्रह्मणः शङ्करस्य च निश्चक्राममहत्तेजो ब्रह्मणः शङ्करस्य च चक्रीणः चक्रीणः चक्रीणो चक्रिन् नकारान्त शब्द चक्री चक्रीणौ चक्र नकरान्त नकारान्त यस चक्र नकारान्त करिन् सेम चक्रिन् करिन्
Chakri, Chakrino, Chakrinaha. The one who has got Chakra, this, it's called Chakrin. Chakram, Asya, Asti, that meaning. Chakrin. Chakri, Chakrino, Chakrinaha. Chakrinam, Chakrino, Chakrinaha. Like that it is defined. Vinanta Shabda. Mahat Tejas, Sakaranta, Tejas. It is Tejas. Tejaha, Tejaso, Tejasaha. Nachiketas. In Aditya Gradayam comes Paramamyo Mahat Tejaha, Paramamyo Mahat Tapaha, Paramamyo Mahat Dharma, Paramamya Parayan. Somewhere Maha Teja comes, I think, in the beginning itself. That Maha Tejaha Visarga is that. Visarga is dropped because of Tandi. That when we pause, we have to say Maha Tejaha. In the beginning comes, which I have to find out. So there it comes. Maha Teja will be that in the first quarter at the end. So that Visarga should be pronounced if you pause. Because it is Tejas Shabda, it is like Tejas Shabda is Napumsakalinga, but in the context there it is Pullinga. It's a compound. So therefore, Tejaha, if it is Napumsakalinga, it will be Sakaranta Shabda. How do you decline Napumsakalinga? We have seen Shabda like Sakaranta Napumsakalinga Shabda. What is the example I gave? The class. What is the example? Example I forgot. Manas, Shemita, Manas Shabda. Manaha Manasi, Manamsi, right? That is the example I gave in the class. Manaha Manasi. So Tejaha Tejasi, Tejamsi, Tejaha Tejasi, Tejamsi. In the compound, if it is a Pullinga, then it is like Achiketas, Vedas. Then Tejaha, Tejasau, Tejasaha, Tejasam, Tejasau, Tejasaha. Okay. So here Maha Tejaha is Pratama Bhakti. In Aditya Hridaya it comes. Yeah. In Aditya Hridaya it comes in this Atapi Mandali Mrityuf Pingalas Sarvatapanaha Kavir Vishwo Mahateja Raktas Sarvabhava. If you pause. Correct. If you don't pause, then Mahateja. Yes, that's the one. Some people they pause and they don't say Visarga because they don't know it is Tejas Shabda. That Sandhi is difficult. It's how do you stand that? That's Mahateja, you pause. But here it is Mahat Tejaha because it is pulling here it is Mahat Tejaha. Tejo is that Mahat Tejas Sakaranta Shabda. Mahat Tejaha, Mahat Teja. It Mahat Tejaha here. It is a compound. Therefore, it is when you decline. How can be Mahat Tejo? Tejo doesn't exist in the language at all. But in a compound, it becomes Mahat Teja, Akaranta Shabda. And when you decline, it becomes Mahat Tejaha, Mahat Tejo, Mahat Teja, like Rama Shabda. Rama Shabda. It's all these are tricky. It's a compound. To start, we have to start with this basic Shabda, and then in the compound, all these possibilities are there. Mahat Tejas, two words are there. It is Mahan, it is Mahat Tejas, Mahat Tejaha, Yasya Saha, compound. The compound will be Mahat Teja Shabda. Like I told, if you remember, Ganaraja, Devaraja, Rajan Shabda, but it is Akaranta Shabda, not Nakaranta. Maharajaha, Maharajo, Maharajaha, not, Maharaja. It is Akaranta Shabda. It's a compound. Rajan is Nakaranta. The compound, it will become Maharaja, Ganaraja. Right. So, well, here also, Mahat Tejaha, Pratama Ekavachanam. Okay. Tato Tik. Did we read the shloka? No. Tato Tikopapurnasya Chakrino Vadanat Tatahat Nischakrama Mahattejo Brahmana Shankarasya Cha. Tato Tikopapurnasya Chakrino Vadanat Tataha
निश्चक्राम महत्तेजो ब्रह्मणः शङ्करस्य च ततोऽतिकोपपूर्णस्य चक्रिणो वदनात् ततः निश्चक्राम महत्तेजो ब्रह्मणः शङ्करस्य च. See, the Sanskritam also should have been taught in our school like our native language or English. Unfortunate, very unfortunate. From the suppose if if it is taught from the kindergarten itself, then you will come to secondary, higher secondary, all the each class. No, slowly you will read and you will have learnt all the grammar. Then it will become as fluent as any other language, English or your mother tongue. So unfortunate. So now it is become a alien language and it's difficult to grasp. And every word we have to say what shabda we have to connect to. That is this. In English we don't do, in our mother tongue we don't do. We are much familiar. Unfortunate. Only when it is revived like that it is possible. Otherwise, the interest in the language also will go. People will say it is difficult. So many things, it's complicated. What complicated? It is not learned from the childhood. No, childhood days. The school, it is not taught. That's a problem. Had it been taught there, then it would have become easy like any other language. What's the difficulty? So unfortunate. Now it become a Herculean task to learn, deal with grammar, construction of the sentence, other aspects. Anyway, what to do? At least something is there now. We have to learn. Everything is driven by the utility part of it. And there is lesser and lesser emphasis and value Yes. for aesthetics, for beauty, for creativity or anything of that kind. More and more emphasis, more and more value only for what it returns you. How much When you return. can prize a sonnet, Shakespeare, and other works of Shakespeare, why not this? We are, see, English is a very good language. I'm not saying it's so beautiful, nice. Yes. But our language roots are in Sanskritam. Why it is not taught, why it is not emphasized? Because, as I said, it all become utility oriented. What do I get out of it? Do I get a job? Do I get money? Can make money? No. So if it not, that's why always for Sanskritam the seekers are less, and the teacher always does a thankless job also, because people will come, people may not come. It is their choice, and they can just skip the class, or they can quit the class. One thing is happens in the all the online class. People when they join, they ask permission. When they leave, they don't ask permission. They just quit. When you come to my home, you will ask. You knock the door. You say, "May I come in?" You come inside, right? When you leave, I have to send you out. Okay, I have to come out and see you. You get into the car or whatever the vehicle and send them tata bye bye go. But in the group, it's not like that. They just quit. Who has given the authority to quit by yourself? Huh? Should ask again. As you entered, you got permission. Similarly, going out also, you should seek permission. That is protocol, right? This is not there at all. This shows Samskriti. Huh? Anyway, this No, I have I feel experienced. I have experienced many times this, but I don't ask because these things are not taught. I expect these things are known at least. But the problem is if I teach, I feel so embarrassed. If I wanted to suppose if I teach, I feel whether they feel embarrassed or not, I don't know. But I feel so embarrassed. Come on, they are all grown up people. Why should I teach? I have experienced this. This is my 10th year of online classes, 11th year of online class. Almost around this time, November, December, around that time only I started my online classes. So it is in 2015. Now it is 2025, 10 years. So I have seen this happening. Many of my classes. I think Sharanji, they will already be feeling guilty for dropping off, and they won't have face to to talk to the teacher and then explain that So they you have. will never see me in your life, and even if you see, you'll turn your head up, away and then go. I have seen that happening. They don't when they suppose I am in walking somewhere in Bangalore and they come in front of me. They act as if they didn't see me. I've seen people who dropped off from classes. It's all so childish. And I remember one student in my class having been learning from me for so many years, actually, that, I mean,
of course, this Dakshina and all, I don't ask. Even she has never given, that's okay, fine. At least the person is there. One fine day, he said, no, I don't want, I've got something, I'm quitting. I just quit. It is. That's sometimes I think, okay, because it is given free, people take it for granted. That's why the foreigners, they never go, no, they never opt for such classes when it is given free. It's because they say something fishy is there. That's how they think. When you charge for them, they will come. Mhm. But Indians, quite opposite. When you charge, they will not come. When you don't charge, they will come. And they take it for granted. Our buddhis are so filthy buddhi, what to say. Huh? They don't see the value behind them. See, already when having learned from a person for, and when you happen to see them, you turn away your head and go. You see your enemy or what? Your guilty is your problem. You handle the guilty. How can you live in the same guilty feeling? Huh? You have to, and this is not something. Okay, you're not some very no, you're a great papa. It's not maha papam. It's okay. Sorry, I should have told you. I didn't tell. I'm sorry. Really sorry. I also, I mean, I've got some, not like that, but some is there, feeling embarrassed, not able to tell. Everyone has, come across in life such situations. I told one of my brahmachari, my friend brahmachari in the Ramakrishna mission, he asked me to write up on something. I said I will do, and then I didn't respond after so one year, almost more than a year over. I feel so embarrassed because I'm not getting time, and my mind is not in writing a thing. I'm interested only in studying. Now I spend a lot of time only studying. Even my japa and other thing I've reduced. I focus only on studies now. You cannot do so many things at a time. I'm what do you call it? Hitting the books, owning the books. Now I want to study and then learn more. Given grammar, also more things. So, but courtesy, I should have told that person. I didn't tell. I feel embarrassed to tell that person. Yes, because I'm just a good friend and he gave me this opportunity to give a write up on some topic. I couldn't do it. So everybody has such a situation, but this is something different. Anyway, this is a problem. Anyway, such people are also, what to say, they're there. The point is, the living, they're not informing and living, quitting is there, no? That is something extraordinary. But actually, the point what you said is wonderful. When they join the class, they have to take permission, but when they drop the class, they don't. When you come home, you ask and then you come home. And you have to go also, it should be same cordial way of quitting. Yeah. It cannot be randomly missing from class. Yeah, see, you don't have any obligation for the teacher, right? So what is that? It's okay. You are not able to attend, fine, tell, and then quit. But quitting suddenly, something. They only ask me to retain them in the group, don't remove. Okay, we also do. Then one fine day they will go. Anyway. So that's why in the Gurukulam also, when they shift from one class to other class, they should seek permission from the teacher, the whichever class they are attending. And also they should take permission from the teacher, the class, which they want to attend, from both the teachers. Otherwise, it will create problem. Even in online class also, suppose if some students come from other class, Sanskrit class taken by, suppose my friend Swami is other. When they come to my class, I tell them, did you tell him? Did you ask his permission? Did you tell him that you are going to learn from me? Similarly, when they go from here, that Swami also asks, did you tell Sharanji that you are coming here? This is we take this because of that there is no misunderstanding. That's right. Otherwise, problem. And students are always a problem. The Gurukulam problem. They will tell something. They will create fight between the teachers. It has great misunderstanding. Okay. Chapter number 11. Yes. अन्येषां चैव देवानां शक्रादीनां शरीरतः अन्येषां चैव देवानां शक्रादीनां शरीरतः अन्येषां चैव देवानां शक्रादीनां शरीरतः
निर्गतं सुमहत्तेजस्तच्चैक्यं समगच्छत निर्गतं सुमहत्तेजस्तच्चैक्यं समगच्छत निर्गतं सुमहत्तेजस्तच्चैक्यं समगच्छत अन्येषां चैव देवानां शक्रादीनां शरीरतः निर्गतं सुमहत्तेजस्तच्चैक्यं समगच्छत अन्येषां चैव देवानां शक्रादीनां शरीरतः निर्गतं निर्गतं सुमहत्तेजस्तच्चैक्यं समगच्छत अन्येषां चैव देवानां शक्रादीनां शरीरतः निर्गतं सुमहत्तेजस्तच्चैक्यं समगच्छत. Samagachata, the word you know, you will see the Sanskritam class. Gam dhatu, which is Parasmipadi, but it is taking Atmanepada Pratyaya in past tense. How? Because of the Upasarga, all these possibilities are there. When certain Upasargas are added, the dhatu, which is a Parasmipadi, will become Atmanepadi. All those things. Like Satyameva Jayati, Ji dhatu, Jayati, Jayataha, Jayanti. But when Upasarga V is there, then become Vijayate. No more Vijayati. Parajayate, not Parajayati. Upasarga. Similarly, here some Upasarga should have become Samagachat. Agachat, Agachata, Magachana, Visa, the last plus Abhavat Lang Lakara. But Agachata, because of some Upasarga, happened. Atibate Jasakhutam Jwalantamiva Parvatam. अतीव तेजसः कूटं ज्वलन्तमिव पर्वतम् अतीव तेजसः कूटं ज्वलन्तमिव पर्वतम् ददृशुस्ते सुरास्तत्र ज्वाला व्याप्तदिगन्तरम् ददृशुस्ते सुरास्तत्र ज्वाला व्याप्तदिगन्तरम् ददृशुस्ते सुरास्तत्र ज्वाला व्याप्तदिगन्तरम् अतीव तेजसः कूटम् ज्वलन्तमिव पर्वतम् ददृशुस्ते सुरास्तत्र ज्वाला व्याप्तदिगन्तरम् अतीव तेजसः कूटं ज्वलन्तमिव पर्वतम् ददृशुस्ते सुरास्तत्र ज्वाला व्याप्तदिगन्तरम् अतीव तेजसः कूटं ज्वलन्तमिव पर्वतम् ददृशुस्ते सुरास्तत्र ज्वाला व्याप्तदिगन्तरम् अतुलं तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरजम् अतुलं तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरजम् अतुलं तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरजम् एकस्थं तदभून्नारी व्याप्तलोकत्रयं त्विषा एकस्थं तदभून्नारी व्याप्तलोकत्रयं त्रयं त्विषा एकस्थं तदभून्नारी व्याप्तलोकत्रयं त्विषा अतुलं तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरजम् एकस्थं तदभून्नारी व्याप्तलोकत्रयं त्विषा अतुलं तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरजम् एकस्थं तदभून्नारी व्याप्तलोकत्रयं त्विषा अतुलं तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरजम् एकस्थं तदभून्नारी व्याप्तलोकत्रयं त्विषा यथभूच्छाम्भवन्तेजस्तेनाजायत तन्मुखम् यदभूच्छाम्भवन्तेजस्ते तेजस्तेनाजायत तन्मुखम् यदभूच्छाम्भवं तेजस् then tena meter will fit it. Yeah.
यदभूच्छाम्भवन्तेजस्तेनाजायत तन्मुखम् यदभूच्छाम्भवन्तेजस्तेनाजायत तन्मुखम् यां येन च भवन् केशा बाहवो विष्णुतेजसा यां येन चाभवन् केशा बाहवो विष्णुतेजसा यां येन चाभवन् केशा बाहवो विष्णुतेजसा यदभूच्छाम्बभन् तेजस्तेनाजायत तन्मुखम् यां येन च भवन् केशा बाहवो विष्णुतेजसा यदभूच्छाम्भवन्तेजस्तेनाजायत तन्मुखम् यां येन चाभवन् केशा बाहवो विष्णुतेजसा यदभूच्छाम्भवन्तेजस्तेनाजायत तन्मुखम् यां येन चाभवन् केशा बाहवो विष्णुतेजसा सौम्येन स्तनयोर्युग्मम् मध्यम् चैन्द्रेण चाभवत् सौम्येन स्तनयोर्युग्मं मध्यं चैन्द्रेण चाभवत् सौम्येन स्तनयोर्युग्मं मध्यं चैन्द्रेण चाभवत् च प्लस इन्द्रेण ओ चैन्द्रेण then cha चेन्द्र here is cha plus इन्द्रेण no here cha ओ bhavat चाप अभवत् lang lakara but we saw in the last bhavat bhavatam bhavan should varune cha yeah plus indrena should be chendrena sorry aindrena not indrena kshmita that's right Indrena. aindrena indra from indra only that word comes indra yeah indrena not indrena वारुणेन च जङ्गोरू नितम्बस्तेजसा भुवः वारुणेन च जङ्घोरु नितम्बस्तेजसा भुवः वारुणेन च जङ्घोरु नितम्बस्तेजसा भुवः सौम्येन स्तनयोर्युग्मम् मध्यम् चैन्द्रेण चाभवत् वारुणेन च जङ्घोरू नितम्बस्तेजसा भुवः सौम्येन स्तनयोर्युग्मं मध्यं चैन्द्रेण चाभवत् वारुणेन च जङ्घोरु नितम्बस्तेजसा भुवः सौम्येन स्तनयोर्युग्मं मध्यं चैन्द्रेण चाभवत् वारुणेन च जङ्घोरु नितम्बस्तेजसा भुवः See, Tejas, so many places it occurs. Tejas previously we have seen the Tejas appearing in many places, and Tejas there also Tejas Tejas Sakaranta Shabda. So once you know, you don't have to explore again and again. The Tejas, you know what it is. ब्रह्मणस्तेजसा पादौ तदङ्गुल्योऽर्कतेजसा ब्रह्मणस्तेजसा पादौ तदङ्गुल्योऽर्कतेजसा ब्रह्मणस्तेजसा पादौ तदङ्गुल्योऽर्कतेजसा वसूनां च कराङ्गुल्यक्षौभेरेण च नासिका वसूनां च कराङ्गुल्यः कौबेरेण च नासिका वसूनां च कराङ्गुल्यः कौबेरेण च नासिका ब्रह्मणस्तेजसा पादौ तदङ्गुल्योऽर्कतेजसा वसूनां च कराङ्गुल्यक्षौभेरेण च नासिका ब्रह्मणस्तेजसा पादौ तदङ्गुल्योऽर्कतेजसा वसूनां च कराङ्गुल्यः कौबेरेण च नासिका ब्रह्मणस्तेजसा पादौ तदङ्गुल्योऽर्कतेजसा वसूनां च कराङ्गुल्यः कौबेरेण च नासिका तस्यास्तु दन्ताः सम्भूताः प्राजापत्येन तेजसा
तस्यास्तु दन्ताः सम्भूताः प्राजापत्येन तेजसा तत्यास्तु दन्ताः सम्भूताः प्राजापत्येन तेजसा नयनत्रतयम् जज्ञे तथा पावक तेजसा नय नयन नयनत्रितयं जज्ञे तथा पावक तेजसा नयनत्रितयं जज्ञे तथा पावक तेजसा तस्यास्तु दन्ताः सम्भूताः प्राजापत्येन तेजसा नयनत्रतयम् जज्ञे तथा पावक तेजसा तस्यास्तु दन्ताः सम्भूताः प्राजापत्येन तेजसा नयनत्रितयं जज्ञे तथा पावक तेजसा तस्यास्तु दन्ताः सम्भूताः प्राजापत्येन तेजसा नयनत्रितयं जज्ञे तथा पावक तेजसा भ्रुवौ च सन्ध्ययोस्तेजश्रवणावनिलस्य च भ्रुवौ च सन्ध्ययोस्तेजश्रवणावनिलस्य च भ्रुवौ च भ्रुवौ च सन्ध्ययोस्तेजश्रवणावनिलस्य च अन्येषां चैव देवानां सम्भवस्तेजसां शिव अन्येषां चैव देवानां सम्भवस्तेजसां शिव अन्येषां चैव देवानां सम्भवस्तेजसां शिव भ्रुवौ च सन्ध्ययोस्तेजश्रवणावनिलस्य च अन्येषां चैव देवानां सम्भवस्तेजसां शिव भ्रुवौ च सन्ध्ययोस्तेजश्रवणावनिलस्य च अन्येषां चैव देवानां सम्भवस्तेजसां शिव भ्रुवौ च सन्ध्ययोस्तेजश्रवणावनिलस्य च अन्येषां चैव देवानां सम्भवस्तेजसां शिव ततः समस्तदेवानां तेजोराशिसमुद्भवाम् ततः समस्तदेवानां तेजोराशिसमुद्भवाम् ततः समस्तदेवानां तेजोराशिसमुद्भवाम् तां विलोक्य मुदं प्रापुरमरामगिषार्दिताः तां विलोक्य मुदं प्रापुरमरा महिषार्दिताः तां विलोक्य मुदं तां विलोक्य मुदं प्रापुरमरा महिषार्दिताः ततः समस्तदेवानां तेजोराशिसमुद्भवाम् तां विलोक्य मुदं प्रापुरमरामगिषार्दिताः ततः समस्तदेवानां तेजोराशिसमुद्भवाम् तां विलोक्य मुदं प्रापुरमरा महिषार्दिताः ततः समस्तदेवानां तेजोराशिसमुद्भवाम् तां विलोक्य मुदं प्रापुरमरा महिषार्दिताः शूलं शूलाद्विनिष्कृष्य ददौ तस्यै पिनाकधृक् शूलं शूलाद्विनिष्कृष्य ददौ तस्यै पिनाकधृक् शूलं शूलद्विनिष्कृष्य शूलं शूलद्विनिष्कृष्य ददौ तस्य शूलात् not शूल शूलं शूलं शूलात् शूलात् शूलं शूलाद्विनिष्कृष्य ददौ तस्यै पिनाकधृक् शूलं शूलाद्विनिष्कृष्य ददौ तस्यै पिनाकधृक् चक्रं च दत्तवान् कृष्णः समुत्पाद्य स्वचक्रतः चक्रं च दत्तवान् कृष्णः समुत्पाद्य स्वचक्रतः चक्रं च दत्तवान् कृष्णः समुत्पाद्य स्वचक्रतः शूलं शूलाद्विनिष्कृष्य ददौ तस्यै पिनाकधृक् चक्रं च दत्तवान् कृष्णः समुत्पाद्य स्वचक्रतः
शूलं शूलाद्विनिष्कृष्य ददौ तस्यै पिनाकधृक् चक्रं च दत्तवान् कृष्णः समुत्पाद्य स्वचक्रतः शूलं शूलाद्विनिष्कृष्य ददौ तस्यै पिनाकधृक् चक्रं च दत्तवान् कृष्णः समुत्पाद्य स्वचक्रतः. Okay, shall I stop here? Yes. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्तिः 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 हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ॐ यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देवी प्रसीद परमेश्वरी ॐ तत्सत् सर्वं ब्रह्मार्पणमस्तु धन्यवादः धन्यवाद शरण जी.